Horasma dihita namar minggu sadarion. Mingguta margoar minggu patoluhon dung trinitatis. Topik mingguta gabe tinopana imbaruma. Mingguta sadarion minggu keluarga tabegema kors sekolah minggu.
Tapuji matuhata, marende mahita sian buku ende nomor 574 ayat sada sahat tolu di ayat tolu jongjong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, goarni tondi parbadia, natu mopa langit dot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di idaro hakku Jahoba, nina ibanado, haholongon saleleng-lelengna hubahen makaholongi ho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite denggan basa. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, naso marmula naso marujung, di parbaga hodo marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesani dosa, hati goran, dohot hangoluan saleleng nileleng na dihami, asima roham, lehon mai dihami, sai sungguli jala togu-togu rohanami, marhite-hite tondim, asa hulului hami pangurupion sian ho, moloro pangunjunan tuhami, sai pahot marohanami, asa tungpor sea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan, saleleng nileleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 17 ayat tolu. Ku
sikat ni patik nagabe turpuk patik dihita sian sada Korintus 15 ayat 58. On mahatani debata, on pe hamu aka dongaku na hinaholongan, marsi hohot jala somuba-muba mahamu, jala lam sumurung ma toktong di bagasan ulaon ni Tuhani, ai di boto hamudo, dang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani, ima saat ni debata atong rap mahita mangido gogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say gugin mangulaon naombar tepatikmi. Amin. Tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor 424 ayat 2 dohot 4 ayat 4 jongjong mahita. Tatopop tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Para si roha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom. Manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do hami tubu. Jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian akadamu. Macai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami. Dohot pangalosion nami. Sai ingot mahami hombartu asini roham, dohot denggan ni basam, alani goarmu, ale Tuhan Yesus, pamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringut tuhasisani dosata. Songonon do hatani Tuhan Jehova. Nunga polahu pasisi akka pangalau sim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau. Ai ahu do sipaluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita
Tapuji matuhata sian buku ende nomor 440 sada ayat sada. Tangihon hamu mahatani debata turpuk epistel di hari mingguon imasian Yesaya 66 ayat 10-14 tajama marsoring-soring manang responsoria. Onma hatani debata. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem. Jala marolop-olop mida ibana sude hamu ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sude hamu ale akana marsak roha mida ibana nasai laun. Ai songonondo hatani Jahoba idama au pat tongonton tu ibana hadameon songon batang aek godangna jala songon sungai nasirnip hamuliaon ni akka bangso parbegu asa manusu hamu ikon abingonna hamu jala di dege-degeota hamu di apuana. Rap mahita di ayat 14. Jala iadung di idahamu songoni gabelas rohauna. Jala martumbur holi-holi muna songon ikan rata. Gabe patar tatanda tangani Jahoba tu aka naposona jala rimasna tu aka musna ima sahatna martua do akana tu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tapujima tuhata marende mahita sian buku ende nomor 767 ayat sada do tolu ayat tolu jongjong mahita. Sama
maha tindakkon maha porsai songon tindakkon ni dongat porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuan ni si Maria nagabe-gabian si Anton di parbadia andorang suhabubuan ido tuata na tumau na bernit di paumanis silatus na mate tarpajal na diau pinasilang na tua tu banua toru di tanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo naso tu dosani disima ibana musogot tanoon manghumi halak na mangulu dot na mate au porsea ton di parbadia jala adong sada huria nabadia muria atau panialak Kristen akan nabadia do dia sesan dosa do dia tai namandok mulak mangulu do sogot daging alak naung mate dohot dia ngoluan nasora sudah. Amin. Marendema kor remaja.
Tabegema vokal grup juara sada pesta parheo. Tabegema tikting masa di Huriata di Saminggon. Titing HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu 6 Juli 2025. Sada Romawi titing maragam. Sada namandohoti ulau pakobasion Huria. Namandohoti akka kegiatan do pakobasion di Huria nasa mingguon kebaktian minggu 850 sia halak. Pertanyaan 270 sia halak. Sermon kategorial 100 halak. 2. Minggu bulan keluarga. Parminggota sadarion ima minggu bulan keluarga. Nah bertugas papungupelian di parminggota pukul siawib ima keluarga dohot situa sian sektor Saplopat Pilipi. Dohot di parmingguan sore
pukul 10 luwib, ima keluarga dohot situa sian sektor Sadamoria dohot situa rap sahudula dohot keluarga barpele tujolo dohita mangisi kas huria. Dapat toluhon penutupan kegiatan pesta Parheheon di hari Mingguon 6 Juli 2025 Patupao ni Huriatama penutupan kegiatan pesta Parheheon tahun 2025 di ibadah pukul siawib. Kegiatan diisi ima ibadah, penampilan ni juara sada dohot juara 2, lomba vokal grup, penampilan juara lomba tangiang ale amanami, dohot penyerahan aka hadiah-hadiah. Dung sidung titingon mandok hatama panitia Parheheon. Papaton PHD PHD dohot sermon. Pertengahan bulan Parhalado dohot keluarga di Patupa di hari Kamis 10 Juli 2025 pukul 10 sia 30 wib. Sermon Paropuan Hosana di Patupa di hari Sabtu 12 Juli 2025 pukul 10 sia wib di Gedung Paulus. Palimahon persembahan per sektor. Mangihuton haputusan panitia pesta gotilon tahun 2025 ima patupahon persembahan pujian per sektor na dibuhai sektor Pitu Karmel di hari Minggu sadarion dung sidung parmingguan pukul siawib. Pinangido tuhita ruas asa unang mamit termulak jolo parsidohon ma nalaho manupahi ulauni jala di parade panitia do kotak persembahan. Laos diuduti mamuse sektor Sadamoria di minggu naro tanggal 10 Juli 2025 rap manupahi maita diaka program ni panitia. Nopon-nopon pengumpulan barang layak pakai. Mulai hari Minggu tanggal 6 Juli 2025, marhite panitia pesta gotilon di Patupa pengumpulan barang layak pakai. Pinangido asa sude maruas nihuria mendukung program on jalaboima di pasahat tu PIC Nyonya Sagala Boru Pardede melalui WA 0852 155 31878 di Buhaima penjualan barang layak pakeon di bulan Agustus. Nomor 7, rapat panitia pesta HUT dohot gotilon. Rapat panitia pesta HUT ke-48 dohot pesta gotilon HKBP Depok 2 di Patupa di hari Minggu 13 Juli 2025 pukul 19.30 WIB. Maringanan di Gedung Paulus. Peserta rapat sude panitia, utusan sintua sektor, utusan ruas sektor, utusan sekolah minggu, remaja, pemuda, perempuan, ama, lansia. Titik on managabe undangan resmi mandohoti rapoti. 8. Ruas napidda. Mulai Minggu sadarion 6 Juli 2025 Pidda Huriama keluarga Nyonya JD Panjaitan Boru Sinaga doho 2 Ianak Nasida sian sektor 3 Kapernaun Nasida Pidda tu Gereja GKI Bekasi Timur Jakarta Timur. Sia Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Pukaun ni Huriama Muse Parsiajaran Marguru Malua periode 2025-2026 akan nanaing madohoti boy mamandapter tuhuria melalui sintua sektor. Usia Parguru Malua mamuka SMA kelas sada. Pendaftaran sahat tu akhir Juli 2025 Marsiajar mamuka bulan Agustus 2025. 10. Janji iman pembangunan.
tapa botohon ma janji iman pembangunan melalui sintua parmahani manang sintua sektor. Daftar naung pabotohon janji iman pembangunan boy mata jaha di titing naung ditongos tu WAG BHD. 10 sada sumbangan. A. Di jalo huriatta do marhite panitia pesta pembangunan semen 18 sak. Sian keluarga J Nainggolan Boru Sianipar Nasian sektor 10 Najaret. Mauliate ma di pasahat huria tunasida. B. Di jalo huriatta do sian panitia pesta pareheon 5 buah papan catur ukuran XL, dohot sada meja tenis, 2 net, 4 bed. Mauliate ma di pasahat huria tu panitia. 12. Seksi musik. Seksi musik mengadakan perekrutan pemain organ. Bagi yang berminat silakan mendaftar ke Paniroi Seksi Musik Amang Sintua J Pangaribuan 0815 742 92883. 13. Bunga altar. Bunga altar mingguon ima persembahan Elizabeth Juliana Monica Rejaguguk sian sektor Pitu Karbel Mauliate ma di pasahat huria tu nasida. 14. Kegiatan HKBP Distrik 28 Deboskap. Serbon Marturia HKBP Distrik 28 Deboskap. Di hari Senin 7 Juli 2025 di Patupa do Sermon Marturia HKBP Distrik 28 Deboskap di HKBP Depok 2 masuk pukul 10.30 WIB maringanan di Gedung Paulus. 15. Pertanggengan sektor. Sektor Sadamoria di bagas ni keluarga Nyonya Asi Hombing Boru Siburian. Sektor 2 Betania di bagas ni keluarga N Manurung Boru Purba. Sektor Tolu Kapernaun di bagas ni keluarga Nyonya Sitorus L Boru Sianipar. Sektor 4 Sinai di bagas ni keluarga saudari Riris Panjaitan. Sektor 5 Kana di bagas ni keluarga V Berutu Boru Sihombing. Sektor 6 Bethsaida di bagas ni keluarga Isiagian Boru Hutagaul. Sektor 7 Karmel di bagas ni keluarga E Raja Guguk Boru Siahaan. Sektor 8 Hermon di bagas ni keluarga R Simanuk Khalid Boru Aritonang. Sektor Sia Bethlehem di bagas ni keluarga TR Lumban Tobing Boru Siahaan. Sektor 10 Najaret di bagas ni keluarga Ki VLH Sibarani Boru Tampu Bolon. Sektor 9 Jericho di bagas ni keluarga Nyonya Huta Barat I Boru Panggabean. Sektor 12 Mahanaim di bagas ni keluarga E Panjaitan Boru Gultom. Sektor 13 Galilea di bagas ni keluarga R Simatupang Boru Siagian Nahinan. Alamat doh jam masuk pertengahan di sektor Boy Madi Ida di warta PDF manang acara natinongos ni sintua sektor di Ganup Huria di Ganup sektor 2 Romawi titing parhepengon. Saldo ni Huria di bagas mingguon 5 Juli 2025. Huria ono puluh sada juta 383.840 rupiah. Tu pusat 4.840.024 rupiah. Diakoni sosial 51 juta 871.090 rupiah. Pembangunan 31 juta 430.000 rupiah. Transitoria 7.660.000 rupiah. Sai di pasu-pasu tuhatama akka peliani nang ulau di huriaon bain sangap di guarna jalalasni roha di hita ruasna.
akatiting naso jinahon boy mata jaha di warta naung sahat tuhita. Songonima sahat ni titing durihatta di bagasan nasa mingguon mau liate. Sian panitia parheon. Horas marita salukna. Oras. Selamat hari Minggu. Perjulo modok molatero tuamang padita uluan. Song inang padita fungsional. Nang parsudi hamu amang inang parhalado. Song nang di suderu asta salukna. Na dong di KBP Depok 2. Molate na pa sipulhon acara pesta parheheon naung tadalani tapatupa mulai sian tanggal 10 Mei merdala dodok dengan amang inang sudi dang alani gogonami na rapatupa hoddohita disi sian awal satu na mengunjungi tanggal 21 Juni 2025. Jadi di son amang inang sonna patorakon sudi merdala dok dengan acarai mulai Mei siat jelas santai tanggal 10 Mei catur tanggal 30 Mei tenis meja 31 Mei Tangyang Alia Manami tanggal 31 Mei, senam kreasi tanggal 21 Juni, vokal grup tanggal 21 Juni. Ngabe sudah selesai, jadi on nang maseraun laporan pertanggungjawaban nama kami, dengan domar dalan sudah dang alani gogonami. Badison kami amang inang adong do laporan nami pasahaton nami tuhuria marsite amang padita hidup amang nabui terbaik kami gudang na holan 4.500.000 do ima sudah sian sisa pelaksanaan ni pesta parheoni doton amang inang ima nakingai patorang amang situ amanurung ima sumbangan nami melalui Nyonya Pardede boru batubara 1 set meja tenis meja 2 net dohot 4 bet dohot 5 papan catur imana boy pasah tami turiaon di panitia song-songon ima nang tim multimedia mulai ate dihamu sudah multimedia na mangaleho pertikian mulai siam memulai satu na mengunjungi acarai denggado merdalan jadi do hotop yamang pasata mema lapor pertanggungjawaban non songon laporan nami Tabegema juara 2 vokal grup Pesta Parheon Nihuriata.
Tabegema juara tangiang alai amanami sian anak sekolah minggu. Alea manamina di Banua Gitjang, sai pinarbadi amaguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tengaon songona di Banua Gitjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangut junan palua mahami sian pangago. Aiho donapuna harajaon, dohot hagogon, Rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Ale amanamina di Banua Gijang, sai pinarbadi amaguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punahara jaon, dohot agogoon, rodi hasangapon, sa leleng nileleng na. Amen. Tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion, hangoluan siapari. Sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Aihodo nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro dihasangapon, saleleng nilelengna. Amen. Di hamuaman namin na nami atas guarni huriata dot parhalado dot tuan pinasahat ma mauliate tu panitia parheon ni huriata naung patupahon kegiatan di tongan ni huriata nang pe dang bui sudi akka program-program nasida terlaksana ala minimnya pendanaan alai berupaya donasida patupahon kegiatan dengan pendanaan swadaya dohot sautik bantuan sian huriata tasakapihado di bagasa tahunon mengucurkan 50 juta khusus kegiatan pareheon asabui ubidang dihakam panitia pareheon alai ala kondisi ni pareheon ni huriata dang bui targuhi alani di upaya panitia ma marhite karagam ni kegiatan na bui dijangkau mauliate di panitia naung pato pahotsa nunga hukoreksi hami na budari jala huperiksa hami laporan pertanggungjawaban nasida na mancedinggan jala sian las ni rohani panitia di pasahat domusetu huria mar 4 juta sisa penggunaan anggaran nabui dilului nasida mar 6 juta do na boy tarpasat turia di tikina salpo alai marhiti upaya na pinatupan nasida boy do papungo kepeng mar 30 juta jala biaya na di kaluaron nasida tu pelaksanaan ni kegiatan ini do akka hadiah-hadiah sekitar 25 jutaan alani sisama di pasahat ima tuhuriata tukas ni huria muliate ma di panitia muliate di sude akka tim panitia nau makalojahon
Usalo kami mah laporan pertanggungjawaban on di bagasan roha mauliate dohot na pinasa munatu huria dan terbaik kuria mengalehon upahmu di surga saja. Di Banua Gijang mak upah ati akamanglah inang pos roha na tu katikinang ro dia kegiatan ni huriata kuitong radiro hamuna mulu ditong dipelit huriata gabi akka panitia makobesi akka ulau na arga ditongan ni huriata song nima hata mauliate na bui terpasat tami tu panitia pesta parheon tahun 2025 muliate mak. Tapuji matuhata, marende mahita sian buku ende nomor 600 siapulu pitu ayat sada dot udutna uhut papungu pelian sada A dohot sada B. Abang
Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramu ti ati-ati dohot pikiramu di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita di minggutas sadaryon ima natal surat di Galatia bidu onom ayat 10 sada rodi ayat 10 lalu. Songonon ma didok hatan itu hatta. Tadahamu ma balgani surat ni tangaku. Sude narikot roha di hasangapon ni perdagingon. Manosak-nosak kamu pasunaton. Asal unang taunon na pangalileon siala silang ni Kristus. Ay garina sida jahudihian dang niraduti patiki. Alay naing dohamu tersunat di rohana sida. Asa dipuji na sida dirina marhite siya daging muna. Alay dauma siya nao na mamuji diri ang goso siala silang ni Tuhata Jesus Kristus. Marhite-hite ibana do tersilang portibio diaw jala ahupe tersilang do maradupon portibion. Ay manang siyan hajorio dongan manang siyan hasipilibiguan dang mahuay ikon natin panay baru do. Jala dame ma dohot asin ni roha tu saluhut na mamarangihon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata. Dukon ni unang mapola di susaya geisiaw ay hupabuat-buat do akatad dan ibugang ni Jesus di dagikko. Didongani asin ni roha ni Tuhata Jesus Kristus matod di muna aliak kadongan. Amen. Ima sahat ni turpugi. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus laudo sada ama tu sada toko pakai jadi lau manuhor setelan jas sengaja do ibana mamilit no bagak jala no marga. Adorang so di pasaw tibana jumulo do dicoba ibana diuji ibana mamakesa huhutma ibana markaca tohodo atong macay bagak ma pakilalaan ni ibana mamakke jas gabe saut ma dituhor mulak ma ibana dengan sangat percaya diri tujabu jaladung sahat dijabu dipakai ibana mamuse jas dana bagaki lau sidapoton mainatay didokma bereng maju awinangin nunga be berubah au. Saya sekarang menjadi pria yang baru. Di panoknoti natay do amatay siyang gijang tutoro. Di bagas rohana toho matutu. Dianggukon ma nanidok ni amatay. Alay laos didok inatay ma songonon. Bajumu saja yang baru. Ya bajumu baru. Tetapi omelanmu masih yang lama ini. Gabero may natay madok gati majo rohami dohot rohanay baru. Ibarat ni handphone casingnya yang baru tapi isinya tetap yang lama. Amanginang topik ni minggu ta sadaryon gabe natinopan ay baro. Menjadi
ciptaan baru. Na niluluan nito hatay tentu sehari dang apala hay baruan perduru. Alai hay baruan perbagasan. Sian perbagasan, kebaharuan dari hati. Hati yang sudah dibaharui. Gabe natino panay baru, dang apalah soal casing, penampilan, tampilan pahian na barui. Alay soal ngolu na ibaru. Jala omma na sinasohon ni hatan ni debata di Galatia 6 ayat 10 sahatu 10. Paulus tidak begitu tertarik dengan hanya kulit luar ngolu niaka na persiai. Alay daw rumikot do ima parbagasani gabe tinopanay baru dang cukup holan ganti baju na holan tarida ima siya duru gabe tinopanay baru ima marhite perubahan dari dalam. Alani adong ma piga-piga na naing gumulata renukonota marhite turpuk jami taon na perjulo tada na tinopanay baru ima dang gulut perduru alai disilang ni Kristus do. Dang gulut perduru unang ma holan jagar idaon diruhut perdurui. Ay saputolu ay gari nasida jahudihian dang diradoti patiki alai naing dohamu tersungat di rohana sida asa dipuji nasida dirina marhite sian daging muna. Diobasi adong do sebahagian sian akahala Galatia na marpikiran sonon moloso disunat do dang natutu ibana si huton Yesus. Alanima di pitsang Apostol Paulus do pola pikir na sesat na songoni. Bahwa tanda orang Kristen sejati bukan pada tampilan luar, tapi pada hati yang berubah, dan itu hanya bisa diubah oleh salib Kristus. Kita tidak diselamatkan oleh ritual, tapi kita diselamatkan oleh anugerah. Dang di penampilan, dang di pahian, manang ruhut perduru nagabe suhat-suhat ni hapersiota. Alani dang jadi maroding-oding na persiai di ritus-ritus ni hapersiaon, HP rupani holan adong na marguar tekanan hapersiaon, mitor mibbar ima hapersion. Songonido deba halak Kristen na di Galatia. Diulah nasida manang dipatupa nasida sunat dang na niojar ni hapersiaon. Alai niojar ni biar do. Biar maradopon ima halak Rom unang dimusuhi supaya mereka jangan dibenci oleh orang-orang Romawi. Allah memang pada saat ini sangat tolerando orang-orang Romawi kepada mereka yang bersunat. Alani diulai dang alani haporsiaon dang alani roha perbagasan alai roha biar. Amang inang rikodo ya hatta karuhu perduru ritus-ritus parugamaon parsobaon ibadah-ibadah tanda-tanda ni hala Kristen alayang go haluota ikon ingotota do sian asini roha do marhite haporsiota di Tuhan Yesus. Keselamatan hanya oleh kasih karunia melalui iman saja
di dalam Kristus saja, hanya melalui iman, tidak lebih. Hanya melalui Kristus, tidak lebih. Hanya oleh kasih karunia Allah saja. Begitulah cara seseorang diselamatkan. Karena itu Paulus menentang ajaran-ajaran yang menambah-nambahkan, menambah-nambah holan asiniroha marhite haporsiaon di Yesus Kristus do hita malua. Rikot doyahan akaruhut perduru ala itu tu akan ang pinaluan ni Kristus si radotan na do nang hayason, radotan na do haulion, radotan na do nang hatomanon. Orang percaya yang sudah diselamatkan itu radotan na do keindahan, kerapian, kebersihan, kepantasan. Dakto hodo penay beru moloholan majo sederhana ti. Saya tadok rupani hitak kanay baru. Dakto hodo penay baru moloholan mamiakon putung ni sigaret na pedang buwi rupani. Tuhapiahan na. Gabela sebarangan di bayan. Dakto hoy. Ay sipata memang herad do iba. Mamereng hita akaruas ni hagabibiyon. Mula marpesta hita di gereja taon. So napala subang rupa ni mga blokon. Napato siya blokonon na diaka inganan na somatut. Alay mo lao hita marpesta. Tuhutan ni halak. Tu gereja ni halak, tu tempat ni halak, boydo hubereng radut. Akadongan nama resapir perumani, boydo ditaruh putung netu tempatna. Akka dongan nama ngani perumani nasi kotak, boydo dipiakon tuhapiahanna. Akka namin mengkopi i perumani, boydo dipiakon tuhapiahanna. Radut do, alay buah sama molodung. Diinganan namin na roha do ato ngati. Beta do sungok kahalak surat Galatiaon nakin rupani adong biar na. Molo disan. Anggoy son hita do. May isi roha. Nati. Jebut ta doon, lomolomot ta doon na dito. Unang alani takut biar hita patupahon naka ruhut-ruhut hay beruni naing sian roha perbagasan. Asa di dia pe boy hita papatarhon ima hay beruon naso marojahan tuaka ruhut-ruhut perduru. Alai sian bagasan. Jala ima kemudian memancarkan ima aka hai baruon di bagasan parngulutta. Memang lobi ibarudo pe muse morolaos di pasona marisabi misal nati. Lebih barudo betongi. Jadi hola boy pe mana mamiakor rupani contona hanes sigaret na itu nganan ngai berui ale lebih barudo pe molo. Itu hanya contoh kecil. Gereja yang sudah dibaharui ikonias datang. Nah di bagasan na pay kumangarado ti doon ang keindahan. Hayason. Ido man na mauldo dihitaan iba ngope bangunan na baru na bagak oleh sebulan di duk sebulan nari dangarong betari dan baru be taradoti ma hay beruon na borhat ima
sian ruhut perbagasan. Kedua hon tinopan berui merlapatan dui gaya hidup yang berubah. Ayat 15. Ay manang siak kajahudion dongan manak siak kasipilibiguon dang mahuay. Ikon natin opanay beru do. Baik dari Yahudi, na sosial Yahudi, ikon natin opa na baru do. Jadi hidup baru itu harus menjadi gaya hidup. Gaya hidup yang berubah. Ciptaan baru merlapatan dari hidup yang dirombak total oleh Tuhan. Bukan tambal sulam. Tuhan tidak memperbaiki dosa kita. Tuhan tidak memperbaiki dosa kita. Dia memastikan dan mematikan manusia lama. Kemudian menghidupkan yang baru dalam diri kita. Sahalak danak diajak bapak nadola itu tukang cukur, tukang pangkas. Duk selesai dipangkas denaki, saya sangon na muting ma cemberut madet denaki. Kenapa? Nak bapak nei, Roma nak nei dok. Aku kira aku jadi orang baru, ternyata cuma ganti mulai rambut. Tuhan tidak hanya mengubah model rambut kita, tapi Dia mengubah hati kita. Tidak hanya rajin ke gereja, tapi juga hidup benar di rumah dan pekerjaan. Tidak hanya menyanyi, tapi juga mengampuni. Takola maret de rupani 70 kali. Seru teh. Dakolan manget de 70 heli. Halipitu. Ciptaan baru itu tidak hanya rajin ke gereja, tapi dia juga hidup benar di rumah. Hidup benar di tempat ulonna. Dia tidak hanya bernyanyi, tetapi dia juga mengampuni. Nangdo songon adok sahala ina prare Kamis. Prare Kamis najulu adong angko, najulu dang adong korkor nasing. Maloro na tetong solo. Luar biasa itu memang suara. Melodang roi natai, memang saya sungguh hurang do pakilaran di punguan ini. Alai, ba, omma kortadah hari Minggu lah nang sosok tu jamita, inna. Mitor becuk ma inata nama lo mareddi. Molo ido tu hari Minggu. Dang marminggu awin. Bah, bahasa ide. Cocok dot jami hari Minggu. Dah, mulai 2 hari Minggu hamu memarede. Alih latih do. Alang nyakit talah dang roy nate. Memang hari Minggu ni lah suruh di mana tu. Ngasih holan ne buti-buti kadungan naon. Editi do na suruh jadi. Ujung na merdusai masuk di sul maun. Unang do ala malo marete marsipele am itu ujung lagi merdusai masudi la sosari do marede ay molodang di sisolo nei dang boye deon hari Kamis ni ngasong namo roni ketui do bangajari heba mahoy dala sororo ho nari hari Minggu laus maile hita sudi ya dang atalatik ale santai do natai mado kan ngaruk nari hari dang roau mulai duede merjugul hamu nang se kan alai satabi majol alani ahaduro ay hamu ngahuro edde molo de hanu nasugur aku mulai de hanu dinna ay wasa huro ay tawuru de on dung Jesus maringan dia dung Jesus maringan dia tawuru ay justru do nasugur aku mabigay si maringan inna kan. Sogo hiar aku bagi si maringan. Horo halek na hiak rohe. Ngatuk pate hura pak katayonon. Ape lo si tedikon.
HP Yesus do na maringan. Daksi maringan nai. Jadi ciptaan baru dah kola mangedehon, radiro nang mengampuni. Molo saha-saha do pola rupani do talek mi tu para deon. Beh, minoto be. Mohop ni ate-ate, hape nga marpahop punate. Selau do perohana. Hape adong do de terbaru nuare, unang besay roho inna kan. Unang besay roho, nga melu berohaku. Ede kan. Di sima ho, nga sonang biyawison. Hape ang ginateora, nak penong marpahop imana, nang marasa sonang do ibana. Olam marningo si maringanon. Maaf amang mulolong marguar si maringan di soda. Sotong dia bah, ate. Sotong anon. Ciptaan baru dang holan ringgas tu gereja. Alai juga hidup benar di dalam rumah. Hidup benar di dalam pekerjaan. Tidak hanya pandai bernyanyi, mangeteosa. Alai siap juga mengampuni. Haholongan mudo kadongan bin. Jadi ala pulit dengan di perjamitei, dang diberi mana si merjamita. Tapi hulan nak kok perjamite, bau do habengin na. Los mula imana dang mangarobe. Radema, idongolu ne berum, tidak hanya tahu banyak firman Tuhan, tapi juga hidupnya rendah hati. Ciptaan baru itu gaya hidup berubah, bukan hanya karena takut, sanksi, melainkan karena diubah dari dalam sehingga dia memancarkan kebaruan dalam hidupnya. Ido akka natinopa na beru. Patuluhon jalan parpudi maun. Biasanya molo ido parpudi akka na modohodok dang jadi modohodok beo. Alana ido parpudi. Tinopa na baru hidup dalam damai dan rahmat. Esa plonom do esa pulalui jaladame dohot asini roha tu saluhut nama marangehon ruhu si songoni. Didongani asini roha ni Tuhan Yesus Kristus ma todimuna aliaka dongan. Ketika seseorang menjadi ciptaan baru, buahnya adalah hidup dalam damai dan mengalami rahmat Allah. Orang yang ciptaan baru, natinopanay baru, dia tidak lagi mencari pujian manusia. Tetapi ia hidup untuk menyenangkan Tuhan. Akan natinopanay barui dang hasangapon na rumaribe dilului. Satu-satunya tujuan hidupnya adalah memuliakan Tuhan. Dang mulak bayi tu pudi. Sudedo hita hiyama mereng lepu-lepu ate. Tadu lepu-lepu. Kupu-kupu. Tanami lepu-lepu din na ate. Nang boto utamu na mga hidok buwar ni. Tanami lepu-lepu do. Kupu-kupu. Sebelum ia indah, taboto do dia ulat dulu. Solo guluk-guluk di mana? Ada orang sauli. Tetapi kupu-kupu tidak pernah kembali ke bentuk yang lamanya. Dung gabi kupu-kupu mana mulak majauba gabi guluk-guluk. Dang adongi. Alainang proses tu menjadi indah tentu tidak mudah bagi dia. Next song ni dohita. Orang yang telah jadi ciptaan baru itu tidak akan pernah kembali ke dosa yang lama. Tak semula be. Itu dosa nong lelengi. Apa artinya menjadi ciptaan baru? Hati kita diperbaharui. Ciptaan baru berarti pikiran kita juga diperbarui. Tidak lagi berpikir apa untungnya bagiku. Bukan, tapi apa kehendak Tuhan dalam hidupku. Itu pikiran orang yang sudah diperbaharui.
Orang yang menjadi ciptaan baru itu gaya hidupnya diperbaharui. Jujur, murah hati, sabar, mengasihi semua orang. Seperti Paulus katakan, aku telah disalibkan bersama dengan Kristus. Galatia 2:20. Yang lama telah mati, yang baru hidup karena iman. Karena itu amanginang, Kristen bukan soal penampilan, tetapi soal perubahan hati. Kristen bukan soal ritus, tapi soal relasi kita dengan orang lain. Kristen juga bukan soal gaya, tetapi adalah soal salib Kristus. Alani gabe hala Kristen natinoppa na ibaru mahita, ibaru di pikiran, ibaru di roha, nang ibaru mahita nang di parange. Baru dalam pikiran, dalam hati, dan gaya hidup kita sebagai orang percaya. Amin martang yang mahita. Mulyate di huwali Tuhan naung mamakulingi hami marhiti-hiti hatam. Na tinopan ay baru do hami di bagasan Kristus. Ala ni silang ni Kristusi kami marhay baruon ma. Pikiran roha ng parangin nami. Mangihuton lomo ni roha ni Kristus. Pataw mahami laho pataridahon ngulu na marhay baruoni di parnguluon nami si ganupari. Di pakatayon nami, di akapikiran-pikiran nami, di akaparsauran nami, nang di akaparange si ganupari, tarida nang ditongan di bagas nami, nang ditonga-tonga ni akaulaon nami na maragam. Pinuji maho, marparbuye mahatam di bagasan ngulu nami. Mauliate roha nami Tuhan, boy kami marpungu di bagasan obason. Marsaur doto dotak kadongan nami. Pasu-pasu ma ruas ni huriam na boy ro di bagasan sadarion. Molotunga dong siantonga ni ruas ni huriam na sadarion go kelas ni roha marulupulup daging tordina majalo akadingkan di basam. Luas mana sidamar las ni roha di bagasan ko. Molotunga dong na di bagasan naka pergumulan na marukil marsitaonon. Asi maroham. Ko mana mangurupi mangaleon apul-apul na sumurong na siyak ko na di bagasan pergumulan ditongan ibagas na ditongan iulon na di persauran doa ka na maragam urupi manasida unang luas telo binayin niya ka pergumulan ko mangaleon bisu kapistaran na siyan gijang gugo marhidete todim asa margugo na sida manaluhon nasa aka pergumulan sa monang nasida dalapatarma hamulyom di bagasan parngulwon na mulyate roha nami nang diobason bunun nami dutuho nang akaruas ni huriam natungon di bagasan aka parsahiton luas mahami mangguari na sida sada-sada di adupam akaruas ni huriam na dirawat di rumah sakit ina nami nyonya Raja Guguk ina nami Buru Pasaribu ama nami situ MT Siturus ina nami Nyonya Munte Buru si Hombing. Hugo hari hami nasida sada-sada di hadapan musunahari Tuhan. Asa martinangi maho di tangyang nami. Huwilik kami maho. Mangasahon haporsyaon nami di Tuhan Yesus. Saya topot mana sida saya pehon ma tanganmu naguk huaso nalaboki madauni pamatang na sida na marsahit pasu-pasu masudiak kaubat nga kasipanganon na di parsaulihotsa tuturi ajari parbisuki aka paramedis dokter mangalehon ka ubat napas nahona natipak boy pamalupon sahit na sida bunun nami do nanga karuas ni huriam natongod do pe sa madalani rawat jalan
Aladang sikop dope di persaulihon ng kahaypason. Luas mahami mangguari na sida sada-sada tu dupam. Nami nyonya sintua de sirigar boru si majutak. Nyonya sintua MB si marmata boru sirigar. Nyonya sintua LE manurung boru sinaga. Amanami bipasaribu. Inanami nyonya si mangucong boru si matupang. Manami restia si tumorang. Nang inanami nyonya sintua eres moraker boru tugatoro. Ali Tuhan asima roham oma natotong mangula campur tangan di sudia ka proses penyembuhan. Natongo didalani nasida. Boido songon na luja pakilalan nasida. Ala ikon pahay pahulu manopot akka para medis dokter lao patupahon akka bagubatiyo nalais sa itabay makagugo lumobi mas semangat pos ni roha paso-paso sudi akka upaya usaha do talujaw na sida na marubati asa makkorhon hamalumon songonima di akka ruas ni huriam ng mulak sin rumah sakit naung malum ali Tuhan ramoti manasida dauma kaparsahiton ng tuzuluan niyari. Ruas ni huriam na marukil na marsitaonon di parmoding ni natoras na sida. Saya puli mali Tuhan. Atong Tuhan nami rapdoto mahami nang maula kaulon nami madalani akadalan nami asa sa hobar tu akalomo ni roham hulahami. Pinuji maho marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Kita laus tapasahat mapiliata 2A dohot 2B 70. Sai damai
amanami nanami, hobarto tikting nakin, wilik mahita, asaw nang termulak kita, ala hobarto nang tapadus tahita, kanub sektor patupahon penampilan, duk selesai kebaktian minggu, dalata masih tupahan, ala ni wilik mahita sa tinggal mahita non, lungilaus patuluson ima penutupan pesta pareheon melalui penyerahan yang ke hadiah-hadiah. Ta tutup mah para minggota martang yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhu silehon lehon nadinggan do nasa ulibasa na moliutus. Basa tami mas yan nani lehon mitu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uam na hutus di zulum. Pasu-pasu may jarramot yasa ho parhasya kami pilihanon pati bulok karazom mo dito nga to nga ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite toddi masalamutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Terimalah berkat Allah. Pasu-pasu nasian Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Rasmarita kamang udul mahita tetap dengan atta di gereja mahita paulak hosaluja nanti satokin nasa ama tu sektor pitu. Silakan sektor 7. Dak kulabe. Tolong sektor 7 dipercepat.
cek. Make. Cek. Habis? Pat kamu mak. Nana. Oh. Alun pero ah. Oh, do, tema. Ngasay kan? Holasada. Songonima dihamu amanami dohot inanami. Arong do besar. Alana panitia perhian nang besar. Napa dua hon nai mempersembahkan sada ede hami sian buku ede 5 onom sia. Tapahit cama. Adong ralat sian 503. 503